Nunatsinni illoqarfiit pingaarnersaat ukiut 13-it qaangiuppata 30.000-inik inoqalersimassaaq. Maannakkumillu innuttaasut 13.000-inik amerlanerulernissaat innuttaasut ilaata ernumanartoqartippaa. Suliffeqarfissaq sumiissappat? Sumi ineqassappat taakkua ilaa inuppassuit? Uanga tupinngusussaanga inuppassuit taama amerlatigisut maaniissappata. Pingasunngornermi Qanorooq Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri qulequtarisatsinnut tunngatillugu pulaartigiumaarparput, isiginnaarluarisi. Siullermilli allarluinnarmut tunngasumik sammisaqassaagut. Knud Kristiansenip Atassummiit siulittaasutut Atassummiillu tunuarnerata kingunerisaanik Atassutip inuusuttaasa aquutiguaat. Qinikkallu nuimasut partiimiik sumiginnaasutut nalilerlugit. Partii tunuliaqutaralugu qinikkat nuimasut Atassut qimammassuk. Tamaanna akisussaaffimmik qimarratiginninnerusoq immikkut ittumik ataatsimeersuartoqarnissaata tungaanut siulittaasunngoralartup erseqqissarpaa. Tassa una arlaatigut akisussaaffimmik qimarratiginninnermi oqariartuutigivara siulersuisuni inissisimanermut, immikkoortortaqarfiit piumasaat malillugu oqariartuuteqartut taakku immaqa sullinneqarnerunissaannik kissaateqarfigineqartunik, tassunga tunngatillugu immaqa qimarratiginninnertut taasinnaavara. Atassutip aquutaanik tigumminnittut akisussaaffimminnik qimarratiginninnerat siulittaasuuallalersuk annertunerusumik matumani eqqartorusunngilaa. Immikkoortortaqarfiilli piumasaqaataat naammassiniassallugu maannakkut sulinissi ingerlakkusuppaa. Knud Kristiansen siulittaasuunerata nalaani immikkut ittumik ataatsimeersuartoqarnissaannik kissaateqartoqarnikuuvoq. Tamanna suliaq uanga naammasserusuppara aamma ataqqivakka immikkoortortaqarfiit ataqatigiittumik aamma ataatsimoorfeqartumik siulittaasoqalernissaannik kissaateqarnera angorusuppara. Kikkut tamarmik oqartussaaqataanerani. Siulittaasunngorallartoq 32-nik ukioqarpoq. Atassutillu inuusuttaat sinnerlugit 2013-imi Inatsisartunut qinigassanngortikkaluarluni. Tamatuma kingorna Atassutip inuusuttaani ilaasortaaninni aamma Atassutit Kattuffiannut aallartitanngorpunga. Aallartitaaninnilu tassani siulersuisuunerni aamma siulittaasup tullia tunuarmat Steen Lynge piumassuseqarlunga akisussaaffimmi aamma tiguserusullunga tassunga innersuunnikuuvunga inississallunga. Taavalu massakkut killiffigivara aamma akisussaaffik tigunissaanut piareersimallunga taamaalillunga aamma siulittaasuunngallartutut inissippunga. Siulittaasuuallartunngortullu Atassummi nutarterisoqarnissaa pisariaqarsoraa. Nutarsaarusuppunga Atassutit iluanni aamma nukissaqarpugut. Atassutip nutarsaarnissaanut massakkut alloriarneq ingerlaffigissagutsigu taamaattumik pingaaruteqarpoq inuusuttut aamma akuunerunissaa. Qulequtarisatsinnullu nunatsinni illoqarfiit annersaat Nuuk 2030-mi 30.000-inik innuttaasoqalersimassaaq. Tamanna illoqarfik pillugu ineriartortitsinissamut pilersaarummi takuneqarsinnaavoq. Nuullumi innukkiartuinnavissimavoq. Ukiut 20 matuma siorna, tassa 1997-imi Nuummi innuttaasut 12.627-upput. 2007-milu innuttaasut 13.920-ullutik. Ukioq manna januaarip aallaqqaataani innuttaasut 17.699-iusut. Ukiullu 13 qaangiuppata, tassa 2030-mi innuttaasut 30.000-iunissaat siulittuutigineqarpoq. Nunatsinni innuttaasut affaat 2030-mi Nuummi najugaqalersimassasut Kommuneqarfik Sermersuup kommunalbestyrelsip ilimagaa. Taamaattumillu illoqarfiup allilernissaanut pilersaarusiaqarpoq. Sanaartukkat inuppassuit ulappunnerlu. Nuummi innuttaasut ukiuni kingullerni amerliartuinnavipput. Innuttaasullu tamanna maluginianngitsoorsimanngilaat. Inuit amerlasoorparparpassuit maanga nuukkami. Nunatsinni illoqarfiit annersaat suli innuttatigut amerliartorsinnarpoq. Illoqarfiup ineriartorteqqinnissaanut kommunalbestyrelsip pilersaarutaa inornangajattoq aajuna. Pilersaarut malillugu innuttaasut nutseqartunut inissat qulakkeerneqassapput. Taamaattumillu 2030-nngortinnagu inissiat 7000-it sanaartoreerneqassallutik. Illoqarfik sanaartorfigineqassaaq sanaartukkat portunerutillugit imminnullu qaninnerutillugit. Illoqarfillu avammut alliartortinneqassaaq ilaatigut qaqqarsuup sullorsualerneratigut. Tupigusuutigilaarpara taamanili nuukkama ilinniariarlunga. Ukiut 40-nngorput. Inupparpassuit taamani inoqarpianngilaq nuannersorujuuvoq. Massakkut inupparpassuit nutseramik. Inissiat 7000-it saniatigut inuusuttunut utoqqarnullu inissianik sanaartortoqassaaq. Misissorneqarniarpoq qanoq ililluni inissiat akii appartinneqarsinnaanersut. Illoqarfiullu ineriartortinnissaanut ukiorpassuit siumut pilersaarusiorneqareerput. Aningaasanik matussutaasussat suli ujartorneqanngillat, kommunalbestyrelsilli naatsorsuutigaa namminersortunit sanaartorneqassasut. Illoqarfik pilersinneqarniartup oqariartuutiginiarpaa Issittumi illoqarfinni pingaarnersaalluni. Taamaammallu Nuuk uumaarinnerulissaaq tamatigoortuullunilu. Tassa imaappoq 2030-mi, tassa ukiut 13-it qaangiuppata nunatsinni illoqarfiit annersaanni 30.000-inik innuttaqassaaq. Caroline Christiansenilli Nuup alliartuinnarnera ernumanartoqartippaa. Suliffeqarfissaq sumiissappat? Sumi ineqassappat taakkua ilaa inuppassuit? Uanga tupigusussaanga inuppassuit taama amerlatigisut maaniissappata. Kommuneqarfik Sermersooqmi borgmesteri Asii Chemnitz Narup tamassa. Sooruna Nuuk 2030-mi 30.000-inik innuttaasoqalernissaminut piareersimasoq? Tassa kommunalbestyrelsimi pingaartissimavarput qinikkatut siumut qiviarluta illoqarfitta pitsaasumik ineriartornissaanut periusissamik ima suliaqassalluta. Taavalu massakkut periusissiap piviusunngortinnissaanut aamma sulinerput naammassigaluttuarparput. Nalunngilarput soorlu aamma uani oqaatigineqarpoq innukkaluttuinnarnikuuvoq Nuup illoqarfia. Aammalu soorlu assersuutigiinnarlugu maani inunngorsimasut ukiorpassuarni utaqqeqqaarlutik inissiamik innersuussiffigineqartarput. Aamma ukioq kingulleq ukiuni siuliini naleqqiullugu suli annertunerusumik nussorfiulluni. Taamaammat misigisimavugut illoqarfitta pingaarnersatut inuttunerpaatut aamma qanoq sillimmartaartariaqarluta siunissamut. Uani AG-mi saqqummersumi. Tassa Qeqqata Kommuniani borgmesteri Hermann Berthelsen kamaqqavoq. Taanna isumaqarpoq Kalaallit Nunaanngooq Nuummi kisimi ineriartortinneqassanngilaq. Sooruna Nuuk kisimi taava ineriartortinneqartariaqartoq? Ja, oqaatigilaassavara kommunalbestyrelsimi, Kommuneqarfik Sermersuup kommunalbestyrelsiani uagut aallupparput ukkatariaralugulu kommuneqarfitta ineriartortinnissaa. Nuummiinnaanngitsoq kisianni kommunerujussuarmi tamarmi. Taamaammat tupigineqarsinnaanngilaq uagut immikkut taanna sammigatsigu. Taava oqaatigilaassavara uanga takorluunnginnakku nunatsinni massakkut innuttaasut affai nussussasut. Naatsorsuutigivara aamma nunarput ima nuannertigissasoq ilinniartortatta taava angerlakaanerusalissapput. Aamma nalunngilarput qallunaat nunaanniimmata kalaallit 12.000 tungaanoortut ilai uffa immaqa aamma angerlaqqikkusussinnaasut. Taamaammat 57.000-iinnaajuaannarsinnaanngilagut amerlinerusariaqarpugut. Ukuami innuttaasut ilaat 13.000-it. Sooq kommuninut allanut nuussanngillat? Tassa soorunami uagut pinngitsaaliinnavianngilagut, uagut periarfissiirusuppugut maaniikkusuttut maaniissammata. Taavalu aamma soqutiginartorujussuarmik suliaqartitsigatta pilersaarusiap, periusissiap piviusunngortikkiartuaarnerani nunatsinni aningaasarsiornikkut siuariartornissamut kingunissai. Taakkua aamma naammassigaluttuarput, taamaammat uanga qilanaartorujussuuvunga januaarip naalluinnarnerani kommunalbestyrelsimi ataatsimiilerutta naggataarutaasumik ukua sammisussaagatsigit. Naggataatigut, qanoq ilillutit ukua kommunit innuttaasalernusaatut naapeeriarsinnaavigit? Innuttaasulernusaannermi oqarneq uanga isumaqatiginngilara. Uagut pinngitsaalilluta nuutsitsinaviannginnatta oqareernittut kommunalbestyrelsitsinni uagut kommuneqarfitta ineriartortinnissaanut aqqutissiuinissamut pisussaaffeqarluta misigisimagatta taamaattumik suliaqarpugut. Qanormi taava naaperiassavigit? Tassa isumaqarpunga namminersulivinnissamik inuiaqatigiittut siunniussaqarpugut, taanna siunniussaq pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq aamma aningaasarpassuarnik naleqassammat uagut suliatta maannanga oqaatigisinnaavara aningaasarsiornerup siuariartornissaanut annertusarnissaanut ilapittuutaassaaq, taamaalilluta uagut peqataarusukkatta kommuneqarfitsinni namminersulivinnissamut piviusunngortitsinissamut, taamaalilluni nunatta sinneranut tamarmut iluaqutaasussaavoq. Asii Chemnitz Narup, Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Qujanaq illillu. Danmarkimi silasiorfik DMI Kujataani sakkortuumik anorersuarnissaanik ippassaq ilimasaaruteqarmat Kujataani politiit pisariaqavitsinnagu aqqusinikkut angallattoqannginnissaanik kajumissaaruteqartariaqalerneranik kinguneqarpoq. Tamanna Kommune Kujallermi meeqqat atuarfiinik kommunillu allaffiinik matusigallartariaqarnermik kinguneqarpoq. Ippassarlumi ualikkut Nanortalimmi eqqaanilu nunaqarfiit anorersuarsimagaluaqisut arlaannik pinartumik pisoqarsimanngitsoq Kujataani politiit oqaluttuarput. Qaqortumilu anorersuaq utaqqilussinnarneqarpoq. Unnuaq sakkortuumik anoraasuartaraluartoq ilimagisatut sakkortutiginngilaq. Anoraasuartarneratalu kinguneranik umiatsiaq una sissami immamut pusissimasoq takuneqarsinnaasut ilagaat. Tunisassiorfik Royal Greenland ingerlalluarpoq. Tunisassiorfik ukiuni kingullerni ingerlalluarpoq, neriuutigineqarlunilu ukioq manna taama ingerlajumaartoq. Pisortaannaq Michael Tinghus aviisimut JB Finansimut oqarpoq. Canadamiut piginneqatigiiffiat Green Sea Fisheries Royal Greenlandip siorna pisiaraa. Naatsorsuutigisamillu ingerlalluarnerusimaqasoq pisortaaneq oqarpoq. Angusarissaarnitsinnut pisooqataasorujussuupput, aviisimut pisortaaneq oqarpoq. Nunarsuup illuatungaanut Asiamut Royal Greenlandimiit aalisakkanik qalerualinnillu avammut tunisilluarsimaneq ingerlalluartoqarneranut aamma peqqutaaqataavoq. Sakkutooqarfiup Kangilinnguit danskit atuinnarniarlugu nalunaarutaat Naalakkersuisuniit tusaatissatut tiguneqarnera Inatsisartuni ilaasortap Ineqi Kielsenip ernumanartutut nalilerpaa. Sakkutooqarfiusimasup massuma 2014-imi matuneqartup ammaqqinnissaa Ineqi Kielsenip ernumanartippaa. Tassami ernumanarteqartippara periuseq massakkut atorneqartoq, tassa qulaaniit ammut aalajangiisutullusooq iliseqarluni naalagaaffimminngaanniit nunaminertut atorneqarneq. Taanna akuersaarneqarsinnaanngilaq. Nunaminertarli danskit sakkutooqarfiata suli qimassimanngilaa. Iperarnikuunngilaat. Kisianni nalunaarutiginikuuaa aammalu takissutissaat takutinnikuuaa qimanneqartoq. Taamaakkaluartoq maannakkut atulernissaannut tunngatillugu suli pilersaarutinik saqqummiusseqarneqanngilaq. Sakkutooqarfillumi Naalakkersuisunit annerusumik iliuuseqarfigineqarsinnaanngilaq. Tusaatissatut tigunerani tassaavoq pilersaarusiornerani uagut akuliussinnaannginnatta. Aamma atuinera taanna nunaminertanut atuinermut tunngatillugu kommuni ataaniippoq. Taamaattumik pingaaruteqarluni aamma taanna uagut Naalakkersuisut ataqqillugu ingerlatsinissarput. Kangilinnguit 2014-imi matuneqarmat salinneqarnissaa illersornissamut ministereqarfimmit neriorsuutigineqarpoq. Suliarinnittussarsiuussinerli ulloq manna tikillugu iluatsinngilaq. Maannalu Naalakkersuisut danskillu naalagaaffiat suleqatigiinnerat aallartisarneqarpoq. Maannakkut saliniarnermut tunngatillugu suleqatigiinneq ernakusoorpoq. Ernakusoortutut inissisimanikuuvoq, aamma piffissami sivisuumi ingerlanikuugami. Kangilinnguit sakkuusivittut uulianillu pissamaataateqarfiginiarlugu aalajangerneq sakkuusiviit illoqarfinni allaniisinnaasariaqartut Ineqi Kielsen isumaqarpoq. Taakkua illoqarfinni pilersinneqartariaqarnerat isumaqarpunga politikkikkut oqariartuutigineqartariaqartoq. Pilersaarutinik suli tigusaqanngilagut, utaqqilaarallartigut qallunaat naalagaaffiat maannakkut januaarimi uterfigiumavaatigut. oqaloqatigiinneq ingerlasariaqarpoq, takusariaqarpoq pilersaarutit qanoq isikkoqarnersoq. Siornerlugit oqalulersinnaanngilagut ima issuusoq ima issanngilasumi suli nalullugu alloriarfissartarpiagia qanoq isikkoqarnersoq. Kangilinnguit ukiut 63 atuutereerluni 2014-imi matunneqarpoq. Massakkullu allarluinnarmut. Kalaallit Danmarkimi peqqissartut ilaquttaminnik ingiaqateqartarnissaat pillugu sapaatip akunnera kingullerli Qanoruumi ilanngutassiarisaqattaarparput. Ilaatigut nunatsinni procentimik ataatsimik akileraarnerusalernissaq pillugu misissuisitsisoqarnissaanut qisuariartitsisareerluta. Danmarkimullu peqqissariartut tamavimmik ilaquttaminnik ingiaqateqartassappata napparsimasut kingulliunneqartalernissaat ernumanarpoq. Neriuffiit Kattuffianni siulittaasoq taama oqarpoq. Napparsimasut Danmarkimut katsorsartikkiartortussatut utaqqisut amerlanerulernissaat siulittaasup ernumagaa. Taanna ernummatigivara utaqqisut allattorsimaffiat annertuninngornissaa taamaalilluni napparsimasup nakorsartinneqarnissaanik sivisunerusumik utaqqinissamik kinguneqassappat. Taanna ernumanartuuvoq. Napparsimasulli ilaquttaminnik ingiaqateqartarsinnaanerat taperseraluarpaa, inissarli kisiat apeqqutaatillugu. Neriuffiit Kattuffianninngaanniit kinaluunniit napparsimasoq, nunatsinninngaanniit nunamut allamukartariaqartoq, ilaquttaminnik ingiaqateqarsinnaappat taanna sutigut tamatigut tapersersornarpoq. Neriuffiup kisitsisaataasa 2016-imeersut takutippaat nunatsinni kræftimik napparsimalersut amerlanerusut Neriuffimmit aningaasanik tapiiffigineqarsimasut. Assersuutigisinnaavarpullu puammikkut kræfteqalertartut agguaqatigiissillugu ukiumut 44-upput. Inalugarsuakkut kræfteqalersut agguaqatigiissillugu ukiumut 20-t, aammalu iviagimmigut kræfteqalersut ukiumut 14-it. Nappaatillitaasagut nappaatit Danmarkimi katsorsagassat ilaminiinnannguaraat. Taamaattumik ukiut tamaasa nappaammik kræftimik atuisut amerliartornerisa ernumanartoqartippaa taamannak tappavani inissaasualeqalernissaq. Peqqissartut illuanni ineeqqat 53-iupput, inissiaqqallu meerartalinnut atugassat sisamaallutik. 2015-imi Danmarkimut nakorsiartut 844-usimapput, 2014-imilu 684-iusimallutik. Taakkunanngali qasserpiaat peqqissartut illuanni ineqarsimanersut Peqqissutsimut Aqutsisoqarfimmi allattorsimasuutigineqanngilaq. Nakorsiartullu tamatigut salliunneqarnissaat Neriuffiup Kattuffianit pingaartinneqarpoq. Neriuffiit Kattuffianni sullitarivarput napparsimasoq. Taanna siulliutittuaannarparput. Neriuffiit Kattuffiat legaatinik, tassa aningaasanik tapiissutinik 150-inik kræftimik napparsimalersimasunut ataasiakkaanut 2016-imi tapiipput. Nunani allani pisunut saaginnariarta. USA-mi præsidentia taartunik amilinnik præsidentit siullersaat ukiuni arfineq-pingasuni nunarsuarmi pissaaneqarnerpaatut atorfeqareerluni tunuartussanngorpoq. Barack Obama præsidentitut Chicagomi pisortatigoortumi kingullerpaamik ippassaq oqalugiarpoq. Præsidentitut suliniutimi tapersersortiminiit aamma nanginneqarnissaat oqalugiarnermini ilaatigut kajumissaarutigaa. Matumani silap pissusiata allanngoriartornerata akiorniarneqarnissaa oqallisigisariaqartoq aamma oqaatigaa. Ajornartorsiullu pillugu misiartariaqanngitsugut kinguaariillu tulliinut ingerlateqqinneqartariaqanngitsoq ilanngullugu oqaatigalugu. Immikkummi ilisimasallit politikerillumi silap pissusiata allanngoriartornera ernummatigalugu oqaatigisarpaat. Præsidentinngortussalli Donald Trumpip upperinagu qasserpassuariarluni oqaatigisareerpaa. Obamallu ukiut arfineq-pingasut sulinermini angusimasani oqaasinnaani atorlugit aamma naggasiutigai. Yes, we can. Yes, we did. Yes, we can. Thank you. God bless you. Pisinnaasorsuuvugut, anguniakkavut anguagut, Guutip sernigilisi, qanortorlu Guutip USA sernigiuariliuk. Donald Trump USA-mi præsidentip sapaatip akunnerata tulliani præsidentinngussaaq. Pisarneq malillugu januaarip 20-ani præsidentitut ivertinneqassagami. Allarluinnarmut saalluta naggasiutissarput tikipparput. Tusartuarparput immaqali amerlanerpaat Kalaallit Nunaanni Aalisartut Piniartullu Kattuffianni susoqarpiartarnersoq ilisimanngilaat. KNAPK-mi ukiut 64-inik kattuffiusumi qanoq suleriaaseqartoqarnersoq suleqatitta Nunu Isbosethsenip ullaatungaani paasiniaavigaa. Godmorgen. Pingasunngorneq nalinginnaasoq aallartippoq. Ullaap nalinginnaasut tassa imaappoq ullaakkut arfineq-pingasunnut sulineq aallartittarpoq, taavalu ullup sinnerata qanoq ingerlanissaa sinerissami pissutsit aallaavigalugit aqunneqartorujussuusarpoq. Issilersimaaruttorama sikunialeqaagut immaqa. Unnukkut innartarpunga aqagussamut qilanaalereersimallunga suliartornissattut. Uani illumi sulisut arfineq-marluupput. Ullaakkorsiornerminnilu oqaluuserisartagaat assigiinngillat. Apeqqutaasarput soorlu Larsilu Aporsilu pingasugaanni arsaattoqartarput. Taava soqutigisarinngilara arsaannermut takkukkaangat qanoq pisimasut politik. KNAPK 2450-it missaannik ilaasortaqarpoq. Kattuffillu ilaasortaminiit aningaasalersorneqarluni. Maanngaanniillu aalisartut piniartullu pisassiissutit pillugit paasissutissanik Namminersorlutik Oqartussanik paasissutissiissutigineqarsimasut aalisartunut ingerlateqqinneqartarlutik. Taamatut immiuteriarlugit uagut nammineq una sanasartagaraarput, immiuteriarlugit taava ilaasortatsinni nassiutissavarput. Killiliiginnarluni killiliisoqarsinnaanngilaq. Taava misissuiffigineqartariaqarpoq peqassusia qanoq innersoq taanna. Ukiuni 64-ini kattuffimmi piusumi siulittaasuussagaanni siulittaasoq oqallinnerni annertuuni kissatsisimaartoqarsinnaanera sapinngittariaqaraa siulittaasumit oqaatigineqarpoq. Una inuutissarsiut sakkortoorujussuugami. Taamaammat ilaanneeriarluni aamma pisut sakkortusinnaasarput. Taamaammat sakkortuumik pineqarnissamut aammalu sakkortuunik oqallissinnaanermut tassani nukissaqartariaqarpoq. Taannalu nuannaralugu ingerlattussaavoq. PK uumasorsiunut akerliuniarnerluta akerliusarput. Naa. KNAPK nammineq ulluinnarni uumasorsiunik aamma qanittumi suleqateqarpoq. Aammalu uagut suleqatigerusuttartorujussuuagut, kisianni taamaakkaluartoq soqutigisavut tunngavigalugit soorunami assigiinngitsunik isummersorsinnaasarpugut aamma uagut atuisut isumaat uagut illersortaratsigit. Bye. KNAPK-mi siulittaasussamut ukiut sisamakkaarlugit qinersisoqartarpoq. Ukioq mannalu siulersuisumik qinersisoqassaaq. Tamakkuupput unnumut nutaarsiassaatigut, unnussiorluarisi.